يا جبار متكبر سبحان الله عما يشركون والله أكبر. استركم يا أهل الدرب ويا أهل الباطن ويا أهل النظر ويا أهل النور ويا أصحاب الوقت كونوا لنا على ما كان منا بالحس والمعنى. الفاتحة إلى قدرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وذريته قرابته وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين خصوصا إلى رب سيدنا أبو العباس بن الخضر عليه السلام سيدنا محيدنا عبد القادر الجيلاني البدري سيدنا أستاذ الأعظم سيدنا المقيم القدام محمد بن علي وعلي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المداني الشيخ محمد الرشاد بن عبد الأكرم بن البنجري سيدنا محمد بن عباس بن سيدنا الحبيب هاشم سيد الباقي أحمد بن عبد الرزق هاشم سيد الوالد أبي صالح بن محمد هاشم مسعود مفرم جميع سلسلة الهاشمية صلاة والسلام عليك يا حبيب الرحمن خليل الرحمن القدسية في يوم القيامة قسنا على كل حال أنا والوالدين ومشايخنا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ونخص به إلى روحي المؤلف الحبيب حسان بن حبيب محمد أحمد بن حبيب محمد بن حبيب سالم الكاف والحبيب سالم والأي المسلمين وسولهم وفروعهم إلى حضرة النبي الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا قرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي وسدد لساني بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نعين التعليم والتعلم والنفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدلالة على الهدى ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه ثوابه سبحانه وتعالى. قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين الدنيا والآخرة amin. Qal an-nifas, yaitu bicara tentang masalah darah nifas. Darah nifas itu ialah waddamul kharij ba'da faraghir rahim minal hamli. Nifas itu ialah darah yang keluar setelah kosongnya rahim daripada melahirkan. Wa yusamma nipasan, dan dinamai darah nifas tadi dengan nifas li'annahu yakhruju akiba nafsin, karena keluarnya itu setelah keluarnya bayi. Kalau darah nang taimbai bayi itu darah wiladah. Pertanyaan, kayak apa orang itu darah wiladah atau mandi wiladah? Sedangkan kebanyakan kebiasaan setelah bayi keluar, darah keluar, itu bersambung lawan darah nifas. Apakah bebinian yang melahirkan tadi mandi wiladah? Kan usah. Wiladah itu seandainya orang mandi darah wiladah, keluar bayi, keluar darah, setelah itu lagi keluar darah, mandi wiladah. Tapi kebiasaannya setelah bayi keluar, darah pun keluar diimbai bayi tadi, maka darah itu keluar terus. Nah itu nang dinyarani nifas. Kadang-kadang bingung mandi nifas sama mandi wiladah lo belum melahirkan. Kena langsung aja nifas saja usah. Darah wiladah itu bagi orang nang kada benipas. Seandainya ada orang kada benipas, maka berhenti darah keluar. Setelah itu kada keluar lagi limbah melahirkan, lalu orang tadi diwajibkan mandi wiladah. Nah itu kayak wiladahnya lah. Jadi jarang mungkin tegawi mandi wiladah nih, paling mandi nifas. Wa ammad dam alladhi yakhruju min khurujil walad fasamma dama talqin. Adapun darah yang keluar beimbai dengan keluarnya anak itu damu talak, dam talqin atau darah wiladah tadi lah. Darah nang beimbai lawan bayi keluar.
Wadamul ladzi yakhruju bainat ta'aumaini yusamma dama fasad. Dan darah yang keluar antara anak kembar. Ya kalau keluar anak sikong dulu, lalu darah ini keluar terus nih. Sekalinya pulang ada pulang keluar sikong antara nang keluar nang pertama lawan kedua ini darah apa tuh ngarannya? Darah nipas lain. Napa ngarannya damul pasat gitu sini. Darah rusak. Jadi itu lain darah nipas bagi orang nang kembar. Muddatun nifas. Masa nipas. Aqallu sepaling setumatnya, sepaling sedikitnya lahdah, satu lahzah. Mbak keluar ya apa hilang, habis. Tapi ini khusus lah, kebanyakan nih apa nang sering kita dengar ini Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Kalau nang lain-lain kebiasaannya pasti keluar ada. Jadi seandainya pas Siti Fatimah melahirkan maghrib bisa sudah sholat, artinya berasi. Maka itu digelari dengan Sayyidah Fatimah Az-Zahra Al-Batul. Ghalibuhu, kebanyakannya, kebiasaannya orang darah nipas itu 40 hari, 40 malam. Kebanyakannya. Amun kada sampai 40 bang, 30 hari aja ampih sudah. Berarti ampihnya beripas. Ini kada kebanyakan kita nih 40 hari itu bang sudah aja. Kada tahu keluar kada keluar darah. Kasihan 40 hari, yang lebih balik lah. Dua 20 hari aja keluar umpama ampih keluar. Nah itu wajib sembahyang sudah. Kayak pamun laki handang, halal sudah. Kalau laki ini 7 benar, jangan lawas sehari aja, kau pulang. Ibadah nih tak. Apalagi malam Jumat nahan. Malam Jumat nih itu 80 Yahudi aja 60 lah 60 Yahudi nang dibunuh sekali aja 2 kali berarti berapa kali 2 tuh nilai pahala lah di sisi Allah. Jadi jangan disangka orang nang di dalam kelambun itu tadi kada berpahala nih tuh. Ujar Nabi SAW, likulli sulama hadikum sadaqah. Setiap cupu-cupu nih nah, sendi-sendi yang ada di awak ikam itu sadaqah. Berapa sendi-sendi kita di awak kita nih? Di sendi-sendi nah. Ini berapa sudah? 1, 2, 3. Ini sendi-sendi. Lingkukan ini sendi-sendi. Dikatakan 30, 360. Bukan ada percaya hitung seorang. Cuman itu dikisahkan di dalam hadis. Berapa di mana-mana nih nah? Ini 3, 1, 2, 3. Ini berapa sudah kali 5 nih? Nah, berapa banyak sudah nih nah? Nah, iya aja nah. Sendi-sendi. Nah, setiap kalian bertasbih sedekah. Apa tasbih sedekah itu? Dan seandainya kalian menyalurkan hasrat kepada istrimu itu pun sedekah. Jangan dikira kada bersedekah. Setiap orang laki-laki mensedekahkan, mengeluarkan infaknya kepada istri dan anaknya, itu pun sedekah. Masya Allah, nilainya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kebanyakannya kebiasaannya 40 hari. Jangan anggaran kebiasaan nih sudah 20 hari ambil keluar ya harus sembahyang aja lagi. Kan kayak apa? Karena kada tahu dikira 40 hari itu ya tipang 40 hari sudah. Itu kebiasaan sama haid tadi, kebiasaannya 6 hari atau 7 hari bisa ada sampai 6 hari 7 hari, sehari 2 hari aja ambil haid. Lebih bisa asal jangan lebih dari 15 hari kalau haid semalam sudah minggu dahulu dikisahkan. Lebih daripada 40 hari kayak apa? Sampai kebanyakannya paling lawasnya 60 hari 60 malam. Jadi dihitung tuh melahirkan bila jam berapa sampai 60 hari, sampai umpama Johor atau subuh sampai subuh 60 hari masih keluar wajib sembahyang. Nah ini harus dihitung ini nih. Kita nih harus menghitung. Maka semalam tadi banyak kita kadang ngerti minta maaf. Ulun pun minta maaf. Ulun pun dulu pernah kada tahu masalah ini. Dulu sempat
masalah haid. Orang haid kayak apa sembahyangnya, mengotonya. Nah ini kita kadang-kadang kenapa kada belajar nang sekolah, ulun sekolah bagaimana? Kada mengerti masalah ini. Kenapa? Mungkin karena guru menjelaskan kita kata guring atau mengantuk, atau pas kada turun kah, lalu pas bab nang itu kita kada mengerti, kada memahami. Bisa kada paham, atau guru kada menjelaskan bisa juga mbak dibaca sudah. Nah ini perlu diperhatikan. Ancak sudah kita sambat nih, kita singgung, kita jelaskan. Orang tadi ini kemarin beberapa minggu dulu sudah dijelaskan. Cuman nih muyak bukan dari muyak, bisa kada tahu nih. Orang itu ampe darah haid keluar asar dan ampe darah haid keluar. Mandi nang mana digawi dulu? Asar ke johor? Johor dulu digawi dengan kotoan. Asarnya hanya tamam. Hanya kada kotoan adaan. Kalau kita menggawi asar aja, johor kada, karena aku ampih waktu asar sudah jar. Asar masuk sekalinya ampih keluar darah, lalu asar aja digawi, johor kada digawi. Ini sama lawan hukumnya meninggalkan 1 kali sholat dohor. Ini beginian. Lakiannya kada paham, beginiannya sama. Lalu ngaliai, paraya sudah. Nah maka ini gunanya kita di majelis taklim, dipadahkan dan bini ini nah. Bila kada dipadahannya kada tahu, yakin kada tahu. Jangan kada sekolah aja bisa kada ngerti masalah ini. Apalagi dibawainnya lah supaya paham nih nah kayak ini nah. Karena kita bila kada dilajari bini salah, kita nama tanggung jawab. Kita nama tanggung jawab, maka kita mengambil anak min tuhata, mengambil bini sama, kita menanggung akan surga nerakanya bini ulun ini, anak piannya ulun nanggungnya kena. Kada kuitannya lagi, kada sembahyang, kuitannya kada berdosa lagi kalau bisa diambil bini anak kurang tadi. Tanggung jawabnya lawan kita, lawan si laki. Maka dari itu hak suami lebih besar daripada hak umma abah si bebinian. Ini supaya min tuhata tahu. Nang kita bisi anak beginian nih, jangan mengarasi, pilih nyawa, laki nyawa kah bunda kah, nah luput tapi. Jadi bingung beginian kayak Paulun nih, memilih laki kah, memilih kuitan. Ini kuitan nang kada bijaksana, sedangkan minantu baik aja, lain minantu mama kada baik. Mabuk kah, haur nang kajablaya tarus kah, haur nang hari-hari nang jenet tarus kah umpama wajar, kada mendidik dengan nang baik. Sudah dinasehati macam-macam dengan cara apa si minanto kada mau juga, nah boleh si orang tua tadi syarat ikam dan boleh. Tapi kalau orang tua menyerang orang baik-baik aja, ini kada boleh, hukumnya dosa si orang tua tadi, dosa besar yang dikira. Ya tadi pilih kam, laki kam takut. Ini orang tua nang kada mengerti tentang agama. Apalagi masalah duit aja tapi dibari, bininya sabar aja nampak. Apalagi minta maaf gara-gara si minantu tadi kawin. Nah iya, bininya sabar aja kayak apa? Ikam nakai aturan anak sabar, ikam nakai mungkin sudah nasib ikam nakai ini. Ikam tahulah surga. Nah itu orang tua nami sana. Ini kadang mana itu sarakan ikam, terbagi tahulah. Mon, terbagi segala-galanya, kasih sayang terbagi, duit terbagi. Nah apalagi terbagi jauh kali lah. Padahal kenapa? Luar biasa Al-Quran menyuruh. Cuman maka tadi hadis nang paling sulit bagi bebinian mengawinkan laki. Mutabaah nih nang alih benang muda laki nya teh andak beretan. Takut di ngejepin ada nih. Nang normal bang jari balik. Ini tanggung jawabnya pulang laki ini kada gampangan jawab pulang lah. Jangan remi ya. Padahal tambah si kong bini tambah pulang beban nih nah. Asalnya sebelah ini aja, banyak ada dua pulang nak kiri kanan mano. Iya nang kira putakannya kan surga. Anu dia hebat nak, si kong menjut ya babian. Tambah pulang 4, si kong di tangan kanan batis kiri, bah diam sudah. Tanggung jawab di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kawinnya itu nyaman aja. Tanggung jawabnya gitu nang alih. Pelihara diri kalian wa ampusakum dan anak-anak kalian dari neraka. Nah ini supaya paham kita. Dipaham aja. Ini nah. Begini nya kada paham nih. Kenapa jar maka aku ampi haid nih di waktu asar. Kenapa?
Kenapa jadi johor di qadha? Karena johor lawan asar bisa dijama. Ya. Nah ini nih, johor, asar, habis haid, mandi kelak. Lalu orang ini tadi nang digawin apa dulu? Johor ka asar? Johor dulu. Sholli pada duri arba rakaatin qadhaan lillahi ta'ala. Apabila kata di qadha nih, sama kita meninggalkan satu kewajiban sembahyang doang satu kali. Asarnya bang, asarnya ada qadhaan, adaan aja lagi. Nah, seandainya nang kayak apa? Waktu asar ini hampir maghrib sudah. Kayak apa nih? Johor lah dulu hanya asar kadang. Asar dahulu adaan, lalu zohor enak di qadha lima sembahyang maghrib. Lihat keadaan waktu, luaskah, lawaskah lagi maghrib atau apa jaga kita stomat aja. Kalau ampih maghrib pang ya pak, ampih maghrib asar di qadha lah kadang. Ampih sembahyang, pak waktu maghrib atau ampih, lalu nya mandi maghrib aja asar kada di qadha. Kenapa? Asar lawan maghrib kada bisa dijama, dikumpulkan kada bisa. Itu sebabnya. Isya bang ampih, sembahyang isya, libah isya ampih. Isya tuh mulai jam isya jam 7:30 sampai subuh, ajan subuh tuh. Itu waktu isya ngarannya. Tengah malam ampih jar. Jam 3 ampih haid, umpama keluar. Mandi wajib inya sembahyang maghrib hanya isya. Kenapa? Karena maghrib dan isya bisa dijama. Nah ini, kalau limbah subuh bang ampihnya isya di qadha lah, kada. Karena sembahyang isya lawan subuh kada awak dijama. Ataupun limbah johor subuh di qadha lah, kada. Karena subuh lawan johor kada dijama. Nah ini tentang masalah jama, supaya paham tentang mengerti tentang masalah itu. Ini yakin banyak negara ngerti, makanya kita ulang-ulangi. Kita ulang-ulang ini. Jadi 60 hari 60 malam. Lebih daripada itu, maka itu ngarannya damul istihadhah, darah penyakit. Kama qala sahibu Safwatiz Zubad, at-tuhru bainal haidi wan nifas, suci antara haid dan nifas. Idza taqaddamal haidu 'ala nifas fala yushtaratu wujudu fasilin. Apabila terdahulu haid atas nifas, maka tidak disyaratkan adanya nama misah. Padamul ladzi qablal wiladah yusamma dama haidin. Apabila orang melahirkan toh bisa lah haid, bisa. Atau orang-orang betianan bisa lah haid, bisa. Nah ini nah. Apabila darah itu keluar sebelum melahirkan, artinya orang ini hamil masih betianan. Lalu sebelum melahirkan tadi keluar darah, tetap dinamai damul haid. Cuman ini jarang mungkin lah. Asal jangan keguguran. Keguguran tuh lain misalnya. Yang binian tahu aja nih darah haid kah biasanya atau apa? Ini ada ciri-ciri darah haid tuh. Mungkin di sini disebutkan lah. Darah haid itu jarang rasa panas. Nah kada tahu juga kita nih, takutnya binian kena kayak bergerang ciri darah haid tuh. Nyepina panas, ya toh aja. Gitu darah haidnya. Darahnya pun ada warnanya, kayak itu ada. Perbedaan di dalam kitab lain mungkin itu disebutkan. Mau kita cari kena apa namanya? Ada referensinya. Lu nggak ingat lagi itunya, kadang jarang tahu pang ini. Wadamul ladzi ba'dal wiladah, dan darah nang keluar setelah melahirkan dinamai damu nifas. Itu darah nifas. Walau ma'al ittisal, sekalipun ma'al ittisal. Al-ittisal itu berait. Limbah darah melahirkan langsung darahnya keluar, itu tetap nifas. Umpama orang nih lah, umpama mungkin ada. Kalau hukum itu dibicarakan oleh para imam, berarti sidin itu mandak hukum kada langsung andak ditulis, sidin langsung cek. Imam Syafi'i itu takut di sidin beginian. Dia riset kalau bahasa kita lah, cek langsung ke lapangan. Nyawa darah itu biasanya berapa? Sini tulis sidin jadi hukum. Paling setomat bang darah haidnya pak, ditakuni seikung 2 3 ikung 4 ikung kayak itu. Tapi jangan nakuni bini orang, macam napeleng lakinya kita. Bini seorang itu mana takuni. Lalu itu artinya takuni. Lalu sini ulah hukum dicek pulang menurut di zaman Rasul hadis. Lalu diambil dalil menurut hadis. Lalu diletakkan satu hukum.
Ini umpama limbah melahirkan, keluar darah istri apa, darah anu tadi, darah apa? Darah wiladah, keluar darah. Sekalinya kada keluar lagi. Sehari kada keluar, wajib mandi wiladah kalau orang tadi. Limbah kada keluar tadi mandi wiladah, wajib sembahyangnya. Ini seumpama ada, nah ini pasti ada kan yang disebutkan di dalam hukum. Lalu limbah sehari 2 hari keluar darah, kayak apa nih? Lah, limbah sehari 2 hari melahirkan atau seminggu atau setengah bulan lalu keluar darah. Darah apa ngarannya toh? Darah nipas. Ya umpama. Kemudian setelah inya itu tadi 60 hari kada keluar, 60 hari limbah melahirkan kada sing keluaran darah. Sekalinya limbah 60 hari keluar darah apa nih toh? Darah haid. Karena sudah lewat masa sepaling lawas, masa nipas. Ini darah nipas bang, pulang umpama darah nipas sekali seminggu ampih. Karena bulan keluar bulan selama sebelum lebih daripada 60 hari itu dinamakan darah nipas. Berpagat-pagat umpama keluarnya nih. Nah ini ma'al ittisal di sini. Sekalipun beraid saja keluar darahnya, berpagat-pagat bang tetap pagat kena selama, jangan lebih setelah melahirkan itu dari 60 hari. Ida taqaddim daman nipas alal haid fi halatun. Apabila terdahulu nipas atas haid, maka padanya itu ada beberapa hal. Idang kata adam wa adad damusani qabla murur sitin yawman panamduru ila muddatil inqita. Fa idza kanat muddatul inqita fa aksara fadamul haidun. Wa in kanat muddatul inqita aqalla min dalik fadamun nifas. Nah, ini ada pendapat ulama yang lain. Apabila orang itu terputus darah, ini orang nipas tadi. Nah, julun tadilah, ini pendapat Imam Ibnu Hajar di sini. Seminggu atau setengah bulan ampih darah keluar. Darah nipas. Wa ada damusani, dan limbah itu pulang darah yang kedua keluar pulang. Kayak apa nih? Qabla murur sittina yauman, sebelum lewat 60 hari. Belum 60 hari putus, palingnya keluar darah putus, keluar darah putus. Panamdur, kita lihat dulu keadaannya, sikonnya, situasinya, kayak apa keluar darahnya. Panamdur ila muddatil inqita, kita itihi dulu kayak apa putusnya nih, ampihnya nang alat-alatnya nih, nah darah keluar lalu ampihnya nih kada keluar darah berapa hari, muddatul inqitanya, masa kada keluar darahnya berapa hari. Faida kanat muddatul inqita, apabila muddatul inqita, lamanya inqita, lamanya kada keluar darah itu 15 hari atau lebih, maka dikatakan ujar Imam Ibnu Hajar itu damul haid. Nah kalau kita nanggilun tadi itu tuh pendapat ulama apa? Pendapat Imam Ramli. Pahamlah. Darah keluar 1 minggu. Sekalinya limbah seminggu tadi 15 hari atau lebih 15 hari hanya keluar darah. Nah, darah nang kedua nang keluar limbahnya nang suci tadi lebih 15 hari. Darah apa nang keluar nang kedua ini? Itu namanya darah haid. Menurut pendapat Imam Ibnu Hajar. Mun kada sampai Pak, ampihnya tuh walaupun belum masa sampai 60 hari limbah melahirkan, tapi masa sucinya 15 hari atau lebih, maka darah nang keluar itu dinamakan darah haid. Apabila kurang daripada 15 hari, maka darahnya itu adalah darah nipas. Ini nang mutamat dipakai oleh ulama-ulama di Yaman. Paham kalau jangan sampai lewat kalau sudah 16 hari itu sudah jelas darah haid nih toh. Masa sucinya nih berapa hari dihitung dulu aja sedikit. Faida ujidat dam ba'da, apabila didapati darah setelah 60 hari. Panamdur, maka kita lihat. Idang kapa adam ba'da tamami sitin walau lahdah padamul aidu damul haid. Apabila
nang keluar nang kedua itu sudah lewat dari 60 hari setelah melahirkan, sekalipun keluarnya itu lahdoh, sekalipun selahdoh aja segini. Padamul aidu damul haid. Nah, damul kembali itu tadi damul haid. Lalu ini sudah keluar apa? Keluar, lalu amping kalau keluar ulang, maka itu damul haid. Yang kedua, idalam yang qati'ai kana muttasilan bima qabla sittin fahadi mustahadah. Apabila terus keluar, ini terus keluar kada babihan sampai 60 hari kada paket-paket keluar terus darah lebih daripada 60 hari, itu damul apa? Damul istihadah. Nah, ini beda lah. Kalau inya putus 40 hari umpama lah, 40 hari ampih keluar darah, lalu 20 hari limbah itu 60 hari nih, 60 hari, maka nang keluar itu darah apa? Darah haid. Nah, ini beda. Kalau apalagi nang paget nih tuh, setelah 60 hari itu darah haid. Tapi kalau betarusan kada babihan 60 hari lewat sampai lebih 60 hari, itu darah istihadah. Apa masalahnya darah istihadah? Wajib inya sembahyang. Kalau darah haid haram inya sembahyang. Itu yang membedakan. Maka harus mengerti, harus memahami. Pahamlah kalau ini dijelaskan lagi, ulangi lagi. 40 hari. Kalau nang betarusan tadi itu darah keluar 60 hari, lebih 60 hari, itu ngarannya darah penyakit. Wajib inya mandi, wajib sembahyang. 40 hari atau 50 hari ampih darah keluar, terus ampih. Setelah lewat 60 hari, berarti 10 hari itulah keluar ulang darah di suci nih. Itu darah apa? Berarti darah haid di sini. Nah, ini beda hukumnya daripada orang yang betarusan keluar darah tadi. Wahasayati hukmuha, selagi akan datang hukumnya. Al-farqu bainal haidi wan nifas, perbedaan antara haid dan nifas. Panjang lagi penjelasannya. Allah Subhanahu wa ta'ala.